bangono amai Satala bangono kuchitika Konsesezi Satala bangono kuchitika Zembalo likuonesera kuti njira yachiombolezo cha munthu inakhalapo pachiyambi ndi akuonesera kunena kuti iwo amene avomereze njira yochokera pachiyambiyo amenewo analembesa kuyambira kalekale. Koma amene akane njira yachiyambiyo akakuti sanalembese kuyambira kalekale. Zomvera zawo zikhala za Satana. Nde kulembesa mu buku la Mwana Wankhosa ndi kulusatira dzina la Yesu kuyambira siku limene iweyo wakhulupirira osachoka kuphunzirako Yesu mbuku. Ndikoza kwanka yonke mwachidini. Euda Jovu afotokoza kunena kuti si wonse akunena Ambuye Ambuye amene adzala ufumu wakumwamba koma okhawo ochita chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Mlaliki Ibra akutsimikizira ganizo lonena kuti anthu amene akumvera zimene Mulungu wakumwamba akunena kumutsata Yesu Khristu pena paliponse kuchita chifuniro chake akulembetsa mayina awo m'buku la Mwana Wankhosa. Sister Gertrude. Ongonjezera kufundo zimene za Ibu komanso Euda Jovu anena kupatula Mateyu 7:21 iyo paliso mawu pa Mateyu 24:13 amene akunena kuti amene apirire kufikira chimaliziro yemweyo azapulumuka. Komanso pa Chivumbulutso 14:12 kukambanso za chipiriro cha woyera mtima amene malamulo ake ndingowerenga kapena werengani. Chivumbulutso 14:12 akunena kuti pano pali chipiriro cha woyera mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Kutanthauza kunena kuti mwina tikapitirira ndi verse 18 iyo akuti kulira kuti ndi amene akapumule mu ulemerero wake wa Mulungu. Kutanthauza kunena kuti amene akusunga mu khumi amene apirire chisautso. Komanso nkhani imene ili pa Chivumbulutso 14 ndiya uthenga wa angelo atatu na inu ukafika pena akutuza ndi kutichenjeza za kusalandira nawo lemba la chirombo kapena kulambira fano kapena kulambira chirombocho. Kutanthauza kunena kuti amene ali m'buku amene akhale apezeke mu buku moyoli ndi amene asunge malamulo 10 amene salandira nawo lemba amene salambira fano amene salambira chirombo sapanga nawo ulamuliro wa Satana kudziko kuno umeneno akhazikitsa fanolo kukhala chirombocho kukhala fano lake la chirombo na lemba imeneno foundation yake ndi chakakhabe kuinena kuti mavugedi zimeneno tikuziyankhula pano zimodzi brother amene asunge malamulo 10 ya Yehova ndi kupirira zisautso zimene zibweremo zikulu zimene Yesu Khristu anazinenera pa Mateyu 24 kuyambira verse 15 kumapita m'munsi ndi omwewonso amene apirire chipiriro cha kusatha kugula ndi kugulisa ufuna kupanga zake za Mulungu osati kulolera kulambira Satana kapena ufumu wake kapena ufumu ino ukhazikisidwe kapena kuphwanya malamulo a Mulungu zikwata mpera malamulo a dziko lapansi. Titere pamene kupena tathokoza nonse mfundo yanu ikufanana kuganiza onena kuti amene akulembetsa dzina lawo m'buku la Mwana Wankhosa ndi amene akuchita chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Tingokumbutsana kunena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iyeyo asatayike koma akhale moyo wosatha. Ndi tsiku lina Petro akulalikira ku Machitidwe chapter 2 kuyambira verse number 37 anthu atamva uthenga adamufunsa tidzachita chiyani amuneno abale. Ndi Petro anayankha kuwakuza kuti lapani batizidwani mu dzina la Yesu Khristu
ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Mmene amayenda Filipo kumalalikira ku chapter 8 machitidwe, anakumana ndi mdindo wa ku Ethiopia, ndipo mdindo anaona madzi ndi adafunsa kunena kuti taona madzi awo chindiletsa nchiyani ine kuti ndibatizidwe. Ndi mu Bible chichewa adachotsa mu verse number 37. Alipo ndi Bible Chingereza hapa. Tawerenga in verse number 37 machitidwe Acts chapter 8 verse number 37. Okay. 8 verse number 37. Akunena kuti, then Philip said, if you believe with all your heart, you may. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Euda Jovu verse in Bible acho analichotsamu mungalifotokoze motani mchichewa. Euda Jovu? Okay. Munjira ina tikozonera kuti mmene akunena kuti ngati ukhulupirira ndi mtima wako wonse. Edi? Ngati ukhulupirira ndi mtima wako wonse. The word kukhulupirirayo ndiye kuti ndikulembetsa tsopano dzina lako muchati. M'buku la Mwana Wankhosa. M'buku la moyo la Mwana Wankhosa. Chifukwa chimene ukhulupirira ndi chimene chinatumidwa ku dziko lapansi kuti yense okhulupirira chimenecho asatayike koma akhale nawo chani moyo wosatha. Nawo moyo wosatha ndi kuti moyo wosatha ndiye Yesuyo ndi amene tsopano ali ndi chani, ali ndi buku limene akulembamo mayina. Ndimafuna tingotsimikizirana ganzo nena kuti kulembetsa dzina m'buku la Mwana Wankhosa ndiye kuti munthu kuvomereza machimo ako, kulapa, kubatizidwa ubatizo wa m'madzi, kuchokano pamenepo uyambeno kuyenda naye Yesu kusunga malamulo ake muja takambirano zonse metafotokoza zija. Ndi dziko limene tikhalali kuli magulu ambiri a Chikhristu amene amanena kuti ife timamutsata Yesu. Ndikubweretsa nkhani kumeneku chifukwa ndikumene anthu akumafunsa kwambiri nkhani imene tikambira naye. Kuti ife timapemphera ndife born again, tinalembesa dzina lathu m'buku la Mwana Wankhosa. Ndiye tikaphatikiza zitsanzo simafotokoza anthu kuchita chifuniro cha Mulungu akumwamba, kusunga malamulo ake, kuyeretsedwa monga mmene alili anthu ati 44,000. Tikambirane ndi omvera pano kunena kuti kulembesa dzina m'buku la Mwana Wankhosa sikukuthera pokhapo pongovomera kuti Yesu ndi Ambuye ndi Mpulumutsi, kubatizidwa ndi kukhala pansi. Sizikuthera pomwepo. Amene wamvomereza Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake akuyenera kumachita chifuniro cha Mulungu akumwamba tsiku ndi tsiku kuyenda naye. Ndi mu chifuniro cha Mulungucho ndimene muli malamulo khumi a Mulungu aja monga metafotokozera. Ndi dziko lapansili lalowa mu New World Order. Ndi lili ndi malamulo ake amene akufuna kuti anthu awatsatire malamulowa, amvere. Mulungu akutiyitananso kumvera malamulo ake tsiku ndi tsiku. Ndemo ngati madzobuno lomwe kuti Satana ndi mdani wa Mulungu, chimene Satana amachita chimada chiona kufuma Mulungu akumwamba inkumayelekezera. Ndi ngati Yesu Khristu ali ndi buku lake akulemba mayina, nzachidziwikireni mwana wa chionongeko alinso ndi buku lake ndipo akulemba mayina. Mu nthawi ya COVID-19 aliyense amadalandira katemera adalembetsa dzina lake m'buku la mwana wa chionongeko. Pamamveka powawa apapa koma ndi mmene palili, chifukwa mayina aja amalembedwa mukaundula wawo munga mmene akufunira.
ndi pali step number 2 imene dziko liyendemo ndime tikulowa zinthu za digital. Kutambasulatu konseko omvera tikufuna pamveke bwino pajapa ponena kuti pamene anthu akumafunsa kwambiri chifukwa pamene pamangirire chinthu chonse kuti kodi kupangezi ndi chimo kapena si chimo. Chifukwa chimene munthu angapewe kuchita ndi chimo, kuti nsachite chimo ndikapanga chimo sindikapulumuka, nchimene munthu angapewe. Nde za digitals ndikulembesa dzina mu buku la mwana wa chilungeko. Ndimafuna ndingokufunsana anzanga kuti mukudziwa zotani za mmene pakadali pano za digital zafikira ku China, mukudziwapo zotani, angafotokoze ndani? Amene ali ndi chidziwitso. Ndinangoonera ine mzunguliro wake amajambula amene akumagulira zinthu ku China. Anapita mu tikati magemu akumene koko aku China. Kulowa kadi samagulisa ntchito, kashi samagulisa ntchito koma amayuza microchip. Microchip yo ndimene amagulisa ntchito pofuna kulemikizana ngati kugula katundu nthawi imeneyo mmene ndimaonera. Komanso ku China wachoka ka video kapereka kumachiko kuti masavera system panopa ndi apambana ziko lonse lapansi. Akumakwanisa kumpanga munthu trace kunya kuti konse kumene akuyenda. Komanso ku China abweresa ndondomeko yonjezera AI kumika kuti akhale AGI. Amene akumantchula kuti artificial general intelligence. Amene akhoza kuyang'anira chitetezo chuma komanso kumpanga control munthu. Kufuna kuzakonje majani. Ali ndikonjezera. Ine ndufani ngokambapo koma osatiriza ku China. Okay. Last year mene ankapanga launch federeza wa ochira ntengo. Launch yena akapangidwira ku Kasungu. Asa na joge boma la bidai. Yamene anapita ndi matumba 5,000 kukapanga launch. Ndimamvetsera ntolankhani amene amafotokoza zimene zidachitika kumene koko. Amanena kuti mmene akhazikitsa ndondomeko iyi ndiyoti munthu saloledwa kugula ndi cash. Aliyense azigula through banki kapena kugwiritsa ntchito phone. Now ukagula akupanga follow up mmene munthuwe ukuyendera ndi mmene ukagwiritsire ntchito federezayo. Ukakhala kuti wagulitsa aje oti wagulitsa. Chifukwa system imene anayika system yoti even munda umene ukathirawo chifukwa choti uli registered mu system auziona kuti munda amene akathirawo ndi waukulu motere ndipo uli malo akuti. Ndezina ndipatsa chidwi kuti ndifufuze sonkhanija koma pa radio sina nenedwe soka chani kachiwiri. Koma ntolankhani anapanga ripoti moteromo ine kumene kuteroko minda yathuyi ndiyoti adziona federeza tikagula akaona kuti ochira pakuti munda wake ndiwokulu motero limba lyakuti munthu kuti ndizoona ati federeza wagulayo watani wakatira munda kapena iyayi wagulika. Chinandipatsa chidwi kwambiri kuti zafikanso kuno system iyi. Okay, ndikudzotsa geto dabwera. Udazime mafotokozazo. Mwina ndikamaponya program iyi ku group ndiponya ndika video kena. Kunoko ku Malawi kunabwera ma electric cooker. Amachita kuperekedwa kwa anthu osankhika. Munthu atati aode kuodera ku Lilongwe ndikumpatsa
iye ndikuyenyamula kupita nayo ku Blantyre sakagwiritsa ntchito ku Blantyre amuuza kuti kuka magulayi ndiofunika muzigwiritsa ntchito ku Lilongwe paliponse pamene yapita kukayo amayiona kuti kukathu achoka ofesi iyi yapita pakuti ili nyumba yakuti kukatu yeniyeni so ndi zambiri zimene azikira magajeti omazunika kuti chili pakuti ndikoposa kutani munthu chifukwa nkhani ya akatemera ija anthu amaona ngati idatha koma sinathe chabwino ndachoka apereka chitsanzo chimenechi Sister Gertrude timakamba za ku China amene kwafikira pakadali pano kapena dziko lina lilonse lotukuka kwambiri limene mukulidziwa khani South Africa mukuona zomwe chitika motani nagwira China kwambiri ikafika ku South Africa kapena dziko lina ndefu paliponse mungasankhepo China panopa tikhoza kumanena kuti ikuthamangira kukhala number 1 nkhani ya digital system ikakhala nkhani ya zachuma ali patsogolo ikakhala nkhani ya magulidwe pa online ili patsogolo China ili patsogolo nkhani za mabanking banking system panopa ali patsogolo za digital komanso kandi za traffic china chilichonse ofufupi china chilichonse chili digitalized kuteko panopa zija zomwe ati ndipatseni namba yanu ndikumapanga dailo imba namba imodzi ku China zimene kulibe mangopanga na scan phone nukatomwa paso na makontact kuona kuti ali patsogolo ndithu muzochitika zambiri komabe mwina tisazembe nkhani ya ku Europe nkhani ya digital ID mumveka bwino yachitidwa introduce ndipo ikuoneka yakhazikika gaza ku European Union ili kochuluka mkati mwakemo amene nthawi zambiri kuti afike poti ampana panga chimodzi tenga nthawi machoyambirira chimene anampanapo ndikugwirizana kunali kukhala ndi ndalama imodzi yotchedwa euro ngakhale dziko lina linakanabe koma ali ndi ndalama imodzi yotchedwa euro komanso pali nkhani ina imeneno yabwera ndikuwayanjanisa anthuwa ndikumvana mwachako mopanda kutsutsa ndipo palibe anayinika zanja kutsutsa inali nkhani ya digital soyeza kunena kuti kumene tikolowerako zina zimene zinali zovuta kuvomeredwa pakati pa maiko zizikhala kuti zikuvomeredwa mwachangu chifukwa nkhani hii ili pachangu ndipo ndekhamanga thamanga kwambiri muchatima amene ataziyamba izi kale ali patsogolo mwina mongodusira sindikuziwa ngati tikuyenera kuyankha pano koma yena anaziyamba kale zinthuzi ndipo ali patali nazo okay musanapite kumene kuko sister muyiwala ngati sindiyiwala ndikamamaliza fotokozezi ndibwera kwa inu kuti mupitirize apopo ndimafuna nene kuti zimene mwafotokoza apazi ku UK chimene achita chifukwa ku UK anthu anambapanga zipolowe kukana nkhani ya digital ID anthu amba ndi chimene achita pofuna kuwakakamiza anthuwa atsegula zipata ndi anthu am'mayiko ambiri akulowa makamaka achisilamu akulowa mu UK imo ndipo United Kingdom ndi dziko limene lakhala mu chikhristu zaka zambiri nzika za UK zamba kukwiya chifukwa prime minister wawo Keir Starmer sakuletsa zoti asilamu asalowe mu dzikomo iye watsegula zitseko ndi kuli mpungwepungwe osati wamasewera pamene pamene akuyambanso kukhotetsera zinthu kunena kuti okay kuti tidziwe kuti anthu amu UK muno ndi awa ngongobwera muja mudakambira sister za Malawi ndi Mozambiki kumayambiriro awanso afuna apange chimodzimodzi
nde awapanga force kuti akhale ndi ma digital IDs kuti adzinena kuti anzathu amene akungolowawa ndi ma terrorist akubweretsa chipolowe, nde tipange izi kuti anthu azitsata bwino. Step imene akutenga ndi imene iyi, ndi step imene Adolf Hitler adayenderanso mu nthawi ya nkhondo komanso Mussolini. Komanso ku China kumene tinanena kuja kuli nkhani ya credit system, kukhala ngati munthu kumampatsa mapoints kapena kumuyika pa ngongole mwadaladala. Mapoints ake akumamwerengera munthu ma activities amene akumaonetsa, mwina zimene amalemba pa social media, malo amene amakapezeka. Ndi akakhala kuti akupanga mchitidwe oneka kuti akuononga chilengedwe, akumamuchotsera mapoints aja. Ngati anali pa 100 akumamuchotsera, akumamunyotsolera. Lero anayendetsa galimoto yautsi kwambiri, amuchotsera mapoints. Uyu akuoneka kuti wayenda kwambiri ma province angapo, wayendetsa kwambiri, amuchotsera mapoints. Zikumafika poti munthu uja akufika ngati ku zero choncho, akamafika below half akumamba kumuletsa kuti chakuti simupanga, chakuti simupanga, chifukwa mukuoneka ngati nzika yosakhulupirika. Ku China zafika pamene popo. Ndi mmene tikuona zonsezi zikuyenda zikumapita m'mayiko, pali mayiko ena adakhazika ngati koyesererako zinthu. Ndi ena aku South Africa anatumiza funso, amafunsa kunena kuti izizi zolembetsa masimu kadi ndi azinzawozi za digitals kunoku ku South Africa zidayamba kale kwambiri, ndipo anthu kashi sitikumayigwira. Ife sitikumaona vuto, kodi pali vuto lina lililonse pamene papa? Omvera funsoli Sister Gertrude ayambapo kuliyankha, koma dziwani kunena kuti funso lalikulu limene tili nalo ndilonena kuti kodi ndi chimo kupanga zinthu izi kunoja sitinathane napo, koma tikuwunikira zochitikazi kuti mmene zikuyendera, pamene zikumtengera munthu kafika pamene popo chikuchitika ndi chani? Kodi zikumulekanitsa munthu ndi Mulungu kapena ayi? Kodi zikumkankhira munthu kolembesa dzina lake mu buku la New World Order kusiya buku la Mwana Wankhosa? Mchimene tikuyang'ana kwambiri, imene tikuyambira namo. Sister Gertrude, funso ndimeneli lochoka ku South Africa. Mwina munkhanga mongopitiriza mumukaja mwina takanapita kumene kufonsolesa na bwere tomabe zachitika bwino kuti munalowererapo inangokhanga expressive. Ndimafuna kunena kuti maiko ngati a South Africa anayambadi kalekale, ndipo izi zakhala zikukhala advanced mapuggrade. Nkhani yake ndionena kuti afike munthu pothodwa pajati manena kusana, afike kunena kuti nanga ndingakhale sopanda izi. Ndikukuza ni brother amakuza kuti ukagwiritsa ntchito khadi mushopu muno kwa myezi 3 uzagula zinthu mosika njengo. Amakupasapo kadipo, ndiwo umathamangira ndigwiritse ntchito khadi kuti ndikapeza ichoka kupha pa myezi 3. Ukatero munthu akhazikika muchimenecho. Kutoko kunonso ndi zimene zayambika kuti mukagwiritsa ntchito mayunisi okwana mwakuti kugwiritsa ntchito kugula Airtel Money, ndiye kuti mupeza bonus mwako. Mafoni muso tikumalandira zetu mukate magwiritsidwe ntchito amayunisi anu mulandiranso mwako. Kuteko ni kuteko pera muzo mwezo, musavutike kuyenda kupita kuzoka kumanipo ingopanga ni pafoni zabwino. Musavutike kuyenda kutantunda panopanga kale banki kutuza pafoni kuti mutakutenga ngongole ya pompo. Ngifunika kuti ikaikeko simati choja collateral chikole kuti tikasiyeko chikole za chikole zonso lero sizikonzeka koma kuti ya pompo. Kuteko zimene mawa ndinkuja tizinena kuti banki koma izi ikandipiteko
ndiyakakuza kuti siyani zala siyani nkhope siyani icho ndimafuna kungonena kuti nkhani yosiya zala ndi nkhope ukatero munthu walowamo mu digital ID mwachimvekereni ndi ukuzi nayamba kalekale koma chifukwa choti mwina maiko ngati Malawi anakhalira pambuyo pano pa system singagwire dziko lonse lapansi ngati chimodzi chifukwa chonena kuti maiko ena sanafika ndi chifukwa chake padzana tinawumirizika kukhala ndi ma national ID chifukwa chonoti dziko lonse lili nawo ndi chifukwa chake lero tikudziwa kuti tikapangisa soli register masimu kadi chifukwa chiyankhulo cha ID bank account ndi passport ndikuti kugwirizana ndi chimene chili kutuka chimene chili kufoni maina akusiyana koma tikamapita kukapangisa register akufunako zala zathu akufuna copy ikatero tawa mu digital system mwaka mu digital identification ndimafuna kusindika kunena kuti ku South Africa kuende zinayamba kale koma sizinafike kugwirana pakhosi tikungozizolowera kuti pasamwayi oti tizizolowere tikhale opanda zimene zozo ikafika nthawi yonena kuti tizikhala kuti muchite ichi opanda ichi anthu tisazakhaleso ndi choice tizangona kuti tipangana ngati khala bwanji koma mulungu akuti tibwerere ukale ineto ndiphere pamene kubranch sister nkhani onena kuti akutizoloweretsayi mamani mayankho ndi abusa ena CCP ndi anandipatsa funso tipakambirana nkhani za digital zomwezi ndipatsa funso kuti are you sure ma units okala anatheratu malimba funso zakumvesesa dachovu malimba funsoli abusa anafunsa kuti are you sure ma units okala anatheratu kusonyeza kuti chaka chathapu iwowo sakumagula ma units okalawa koma moyo wafika pozolowera ayiwala kuti kunali ma units okala ndipo panopo life ndimene iye yopangogula ma units a digital sakuona vuto lina lilonse mukonza kuona kuti kumene kundikudya kwa chikumbu mtima cha munthu ndikuti mmene kusinthika kwa khalidwe la munthu chifukwa anthu amene alembetse dzina m'buku la mwana wankhosa ndi amene khalidwe lawo likusinthika kufanana ndi la Khristu Yesu. Brother mukamati buku la mwana wankhosa ntikonga ukumagunda ukapa 7 pa ndinaza muna masompenya okhuza naso ndikusegulidwa kwa mabuku iyo mukayiyankhula umakhanga mtima ukuzagunda ngati kuti kodi apapa ndikuchedwa kapena ndikuchi pevaji ndi Eldajovu taona zitsanzo za maiko angapo nkhani ya digital mlaliki braso mvetsera papa kuti no akuti zoloweretsa anthu monga mena zolowerera anzathu aku South Africa koma Malawi ali kutali ndi zimene zizi ndi mmene zikubwera kwathu kuno anthu akumanena kuti vuto palibe tu kunoko zinachitika kale iniyo mmene mukuzonena kuyenda kwa zinthuzi ndi mmene munthu alili mukuona ko chopsa chanji tiyambe ndi Eldajovu. Sasala pangono amai Sasala pangono kuchitika Konsezi Sasala pangono kuchitika Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse munthu aliyense atazipembedza Sande wina aliyense chilichindo pa dzanja lake Sasala pang'ono kuchitika Sasala pang'ono kuchitika Sasala pang'ono amai Sasala pang'ono kuchitika Sasala pang'ono
kuchitika ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse munthu aliyense atazipembedza sande zasala pang'ono kuchitika zonsezi zasala pang'ono kuchitika musaderekawa amayi zandawi musadayetima asusu zandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatipimba ife ndi mapiko ake zonsezi zasala pang'ono kuchitika zonsezi zasala pang'ono kuchitika musaderekawa amayi zandawi musadayetima asusu zandawi azakhala nafe ndipo azatiteteza azatipimba ife ndi mapiko ake zasala pang'ono kuchitika zonsezi zasala pang'ono kuchitika Tieni tonse tikhale cheru tonsefe tieni tonse tikhale cheru oti kusachedwa Ambuye afunate kusatenga ake kuti akafume tieni tonse tikhale cheru tonsefe tieni tonse tikhale cheru